Bismillahirrahmanirrahim. Soal, betapa mengenal kita kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Artinya, teuntang hai wajéb turi Allah hana lé nyang hana maklum, nyang bahwa mengenal Allah merupakan satu kewajiban, bahkan merupakan kewajiban nyang pokok dan dara kewajiban-kewajiban nyang laén. Tetapi adalah na tingkat turi dan kiban nyang maksud dengan turi. Lalu kemudian untuk tamaklumi nyang maksud dengan mengenal kiban, tingkat pengenalan NH. Keu persoalan kenal hana lé persoalan nangko. Masalah wajéb turi Tuhan hana meusidroe pih nyang hana geutanyoe akui. Teutap wajéb taakui Allah wajéb taturi. Lalu adalah nyang maksud dengan wajéb turi kiban nyang geukheun turi, dan nyang keudua, ét batas teuh geukheun barô meumada jeuet keu keunal. Inilah yang merupakan inti pertanyaan. Kesimpulan, NH tingkat taturi Tuhan ka geukheun geutanyoe ureuëng turi, kiban cara taturi Allah Taala geukheun nyoe cara nyan cara turi. Jawab, dengan pengenal yang yakin bahwasanya zat Allah Taala itu tentu wajib adanya. Dengan pengenal yang yakin bahwasanya zat Allah Taala itu tentu wajib adanya, halnya maha suci daripada segala tanda yang baharu. Sebagai untuk jawaban di ateueh pertanyaan NH dan kiban, apabila NH tingkat dan nyoe meunan ka terpenuhi, maka tuntutan wajéb bak geutanyoe itu ka lepas. Apabila kon lagée nyang ka nyatakan lé Teungku, kon nyan jalan turi dan kon nan had, nan batah ka taturi, tentu adalah pengenalan sebagai geutanyoe nyang geutuntut gohlom selesai. Sebagai jawaban, yang pertama, pengenalan nyoe adalah kenal dengan yakin. Taturi Allah Taala dengan kira-kira tingkat pengenalan jih yakin, terpaham, mengenal itu adalah bisa saja, tetapi gohlom troh bak tingkat yakin. Yang pertama, hana lom troh bak tingkat yakin, itu dasar, jahil, nyang gohlom kenal. Yang kedua, tingkat pengenalan tapi gohlom troh bak tingkat yakin. Posisi gohlom troh bak tingkat yakin itulah di miyueb jih na meudua lhée macam teuk. Yang pertama dalam posisi adalah syok, nyoe gohlom yakin. Yang kedua dalam posisi waham, nyoe gohlom yakin. Yang keulhée dalam posisi zan, nyoe gohlom yakin. Kalau demikian, tingkat mengenal Allah wajib kepada geutanyoe, dan wajib nyan beutingkat troh bak tingkat keyakinan, artinya meurunoe Allah Taala, beutaturi Allah Taala bék beugadôh jahil. Jahil NH beugadôh sama dengan beugadôh adalah waham, beugadôh syok, dan beugadôh zan. Nyang toh nyang dikatakan waham, posisi kebenaran 49%, bisa jadi 51 hana padé na nyoe. NH posisi syok 50-50, tapi 50 nyoe, 50 kon. NH posisi zan 99, tapi hana troh bak 100, itu posisi zan. Kalau demikian adalah tingkat mengenal Allah Taala baru glah, yaitu beugadôh sifeuet jahil, kiban na Tuhan hom, beugadôh sifeuet waham, antara tabri kebenaran Allah Taala na, tapi beutôi 49%. Beugadôh cara nyang menyangkut dengan syok, antara tabri kira-kira baru beutôi cara peugah adalah 50%. Beugadôh paham nyang teupeugah baru beutôi 99%. Baru glah geutanyoe adalah teupeugah lé geutanyoe Lalu barang nyang tapeugah lé geutanyoe meunan, até tapeuriksa 100% nyoe meunan. Inilah baru posisi dijaweueb lé Teungku, baru glah tingkat, geukheun tingkat keyakinan. Lalu kemudian untuk menghilangkan dan bék na tingkat lhée macam ka troh bak posisi adalah keyakinan, yaitu yang pertama, beubék na di dalam bentuk pengenalan tersebut jalan untuk troh bak tingkat yakin, mubék bék na tanda-tanda nyang jiduek tanda baharu. Sebelum geutanyoe tamaklumi bék na tanda baharu, bak taturi lé baharu, Teungku. Meunyoe baharu hana taturi, sama dengan taneuk peugah nyan baharu hana mungkin cit. Meunyoe nan setiap banda yang baharu itu diberikan dengan alamat tanda. Apabila tanda baharu ka na, maka nyoe baharu. Meunyoe meunan adalah meubarô geukheun turi, Allah Taala kon tatukri kiban beuntuk. Barô geukheun turi Allah Taala kon tateupat pat droe nyan. Pakri cit barô geukheun turi Allah Taala ubena tanda nyang na bak alam, beubék bék na tanda nyan bak Tuhan. Kon bék na lé, Teungku. Sesuatu nyang na tanda nyan, tanda nyang na bak baharu, tanda nyan hanjeuet na bak Tuhan. Artinya, tanda baharu satu, dua, tiga, empat, umpama. Bak Tuhan ban peuet macam nyan kira-kira jih hana tanda nyan. Kon kira-kira tanda baharu satu, dua, tiga, empat, ubena tanda nyoe bék na lé bak Tuhan. Kon meunan. Karena bék na lé tanda baharu, dia itu juga berangkat apabila tanda baharu ka hana lé, maka sebelum gadôh tanda dia baharu. Meunyoe tanda baharu hana bak jih phon kon dia akan baharu. Meunyoe meunan, di antara nyang nyatakan lé Teungku bék na tanda-tanda baharu, di antara tanda baharu mikat ngon dameun. Poh 8, poh 8 lewat, poh 8 kureueng. Hana dameun, sesuatu nyang mikat ngon dameun nyan adalah benda nyan baharu. Yang kedua, tanda baharu adalah bék mikat dengan tempat. Sesuatu nyang na tempat, boleh sinoe, boleh sideh, boleh ideh, itu adalah itu baharu. Sesuatu yang mikat dengan kaifiat ataupun bentuk, itu juga baharu. Kiban bentuk lagée nyoe, lagée, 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 lagée. Kalau demikian, meubarô geutanyoe ka taturi Allah Taala adalah saboh zat, sah zat nyan keu ma'bud bihaqqin, adalah bak zat nyan hana zaman. Bak zat nyan hana teumpat. Bak zat nyan hanjeuet meuikat ngon kaifiat. Bak zat nyan hanjeuet meuikat deungon warna-warni. Semuanya bék na, Teungku. Apabila na lé geutanyoe bak Allah Taala satu daripada teumpat tersebut, tayakin na teumpat, cuma hana tateupat, hanjeuet. Tayakin na peutongan tapi hana tatu'oh, hanjeuet. Tayakin na zaman tapi hana tatuduek poh padit jinoe, nyan hanjeuet. Pakon? Kon hana tatujan pajan na Tuhan, kon hana tateupat pat Tuhan, kon hana tatukri kiban Tuhan, atra nyan hanjeuet na bak Tuhan nyan ko. Meunyoe meunan, tanda-tanda nyoe bék na bak Allah Taala. Meunyoe meunan, inilah tanda nyang na bak alam, tanda nyan bék na bak Allah. Singkat bacut teuk. Teuh tanda alam, saboh barang nyang na lawan. Teuh tanda Allah, saboh zat nyang hana lawan. Ha, nyan ilom nako. Meunyoe meunan, bak Allah Taala hana lawan nako. Kiban hana lawan, nyang na bak Tuhan na, sifeuet hana, hana. Nyang na bak Tuhan carông, sifeuet bodoh hana. Nyang na bak Allah rayeuk, sifeuet ubit hana. Nyang na bak Allah meututoe, sifeuet iem hana. Lalu taneuk mita nyang teuh saboh zat nyang bék na dua peue, bék na sifeuet ubit atawa rayeuk, bék na sifeuet singap atawa meugrak, maka taneuk mita nyang teuh saboh. Apabila ka tateumé bak beunda jih bék tamita nyang teuh nyan, cuma tapinah laén mantong nangko. Tapinah teuh nyang na meugrak na meuiem. Tapinah teuh nyang na ubit na rayeuk. Tapinah teuh nyang na teuga na lapée. Habéh tapinah nyan peue tatinggai. Hana tinggai sapeue lé nyan. Itulah Allah. Lagée nyoe kheueh tingkat keuyakinan di dalam peumahaman, di dalam keuimanan bagi sidroe ureuëng. Ka troh bak tingkat nyan, ka jeuet. Artinya, tingkat adalah geutuntut manusia lé Allah Taala dalam sisi makrifah, yaitu i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Itulah yang nyatakan lé Teungku, yaitu hana sapeue na tanda-tanda beulagée sebenarnya, itulah makna muwafiqul haqqi. Tayakin Allah Taala sidroe, anté tapeugah keuteurangan bit lagée nyan geukheun sidroe, meunurot sidroe soe, meunurot sidroe ileumé usul, ileumé tauhid. Tayakin Allah Taala kira-kira rayeuk, meunurot ileumé tauhid nyan meunan geukheun rayeuk. Tayakin Allah Taala udeb sama dengan meunurot ileumé tauhid nyan meunan nyang geukheun udeb. Meunyoe meunan, nyang geukheun udeb pakri saboh zat nyang hana maté. Nyang geukheun carông toh saboh zat nyang hana bangai. Hana geukheun udeb saboh zat nyang gohlom maté. Hana geukheun carông saboh zat nyang gohlom troh bangai nangko. Ka meubeda nangko. Saboh sidroe ureuëng gohlom troh bangai, nyoe carông kon. Sidroe ureuëng gohlom meuninggai, nyoe ureuëng udeb, nyan pih kon nangko. Toh si nyang udeb, nyang hana maté. Toh nyang carông, nyang hana bangai. Toh nyang rayeuk, nyang hana ubeuet. Toh nyang peugah, nyang na meututoe, nyang hana iem. Keuneuk mita toh saboh lam alam nyang lagée nyan, meusaboh pih hana. Meunyoe meunan, lheueh pinah jih bandum nyang kon meunan, nyan keu Allah Taala. Keusimpulan, ubena tanda alam bék na lé bak Allah Taala, óh ka glah tanda alam bak Allah Taala, Allah nyang hana lé tanda alam. Taneuk tanyong, kiban teuma Allah nyang hana lé tanda? Hana tatukri lé, hana tadeupat lé, hana tatujan lé, nyan keu nyan Allah Taala. Hana tatukri kiban Tuhan nyang hana sa ngon alam. Pat Tuhan nyang hana sa ngon alam. Pajan Tuhan nyang hana sa alam. Hana tatukri lé, nyan tanda ka meukri. Seulama mantong tatukri Allah ngon alam hana sama, kiban Allah lagée nyoe, alam lagée jih, seulama nyan gohlom meukri nangko. Inilah akidah nyang nyatakan lé Teungku keu geutanyoe. Bila ka troh bak tingkat nyan keuyakinan, maka ka meurumpok geutanyoe keupada ka taseuleusaikan tugaih awwaluddin ma'rifatullah. Ha. Kemudian, maka kaul dua itu ittifaq, maha suci zat Allah Taala dan sifat-Nya daripada segala tanda-tanda yang baharu, dan tiada dapat oleh pikir, dan tidak dapat oleh pekerjaan nazar dan waham adalah maha suci zat Allah daripada hinggakan oleh akal, khayal, pikir, dan barang sebagainya. Wallah, inilah akhir katanya. Dan kata Syekh radhiyallahu an, "Fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamil ulwi summa sufli. Tajid bihi san'an badi'il hikami, lakin bihi qama dalilul adam. Wa kullu ma jaza alaihil adam, alaihi qat'an yastahilu al-qidam." Kemudian di dalam penjelasan nyang ka dinyatakan lé Teungku nyang bahwa tanda-tanda baharu bék na lé, adapun maka dua macam bék na, bék na tanda nyang baharu dan bék na kira-kira jam beugleh daripada segala model dan zaman, tempat, potongan. Maka maha suci zat Allah Taala, bak zat bék na atra nyan, bak sifeuet bék na atra nyan, bak fi'lun bék na, sama dengan adalah suci daripada tanda Allah ngon alam, bék na tanda alam bak zat, bék na tanda alam bak sifat, dan bék na tanda alam bak pekerjaan. Karena teuh geukheun Allah adalah kon zat mantong hana sifeuet, kon sifeuet mantong hana zat, pakri cit antée geukheun Allah adalah saboh zat nyang mausufun bisifat kamal. Pakon bék na mandum dan pane bék na mandum daripada segala tanda-tanda nyang jeuet keu tanda baharu. Peue tanda baharu? Yaitu na meuikat ngon zaman, tanda baharu na meuikat deungon watée, tanda baharu meuikat deungon potongan. Dan tiada dapat oleh pikir pekerjaan nazar. Kemudian keuneuk analisa kiban, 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 kiban. Hana teumpat peugét nazar, hana teumpat peugét analisa, hana teumpat peugét kira-kira pike, kira-kira meuhat nyan meumeurumpok. Dan hana juga bak geutanyoe tu teuma tapeugét gadôh adalah sangkaan. Maha suci zat Allah Taala daripada dihinggakan. Dit na rayeuk, pat dit treb watée, kiban jumlah, hanjeuet. Sehingga ngon peue hana dihingga, hana teuhingga deungon akal. Pakon keu jeuet taneuk peugét ukuran kiban ubena nha, saboh zameun kiban padé trép, saboh teumpat pat, saboh potongan kiban, meucari pajan kiban dan adalah pat. Bak saboh zat nyang bak zat hana zameun, hana teumpat dan hana potongan, inilah merupakan cari barang nyang salah daripada. Pakri cit taneuk cari pajan meunyoe barang nyan meuikat ngon zameun. Taneuk cari pat meunyoe beunda nyan meuikat ngon teumpat. Taneuk turi, taneuk cari pada kira-kira kiban meunyoe beunda nyan meuikat ngon potongan. Kalaulah ingin mencari pat Tuhan, jeuet tacari meunyoe bak Allah na teumpat. Tapi bak Allah hana teumpat, hana peue cari pat Tuhan nangko. Taneuk cari kiban Tuhan, meunyoe Tuhan na potongan, tapi Allah hana potongan, kiban tacari. Untuk menghilangkan hana zameun bak Tuhan, hana potongan bak Allah Taala, dan kira-kira jih hana kira-kira adalah teumpat bak Allah Taala, karena bukan hanya sekadar yakin Allah hana zameun, Allah hana teumpat, Allah hana potongan nangko. Nyoe lagée nyan, tetapi pakon teuma hanjeuet na zameun bak Allah Taala? Pakon hanjeuet na teumpat bak Allah Taala? Dan pakon hanjeuet na kira-kira potongan bak Allah Taala? Karena ban lhée macam zameun, teumpat, potongan itu adalah terdiri kepada adalah permulaan dan bagaimana cara ada benda. Nyang jeuet keu zameun dua peue, pajan gadôh, pajan hana, uroe phon kira-kira jih troh na. Pajan gadôh hana, uroe phon troh na. Pajan gadôh na, uroe phon troh hana. Pajan gadôh rayeuk, uroe phon troh ubeuet. Pajan gadôh ubeuet, uroe phon gadôh rayeuk. Berarti na dua peue nangko. Pajan na ureuëng, uroe phon gadôh hana. Di na treb na ureuëng, uroe phon dang-dang troh hana. Bak Allah Taala hana dua peue, hanjeuet tanyong pajan na phon. Pakon keu hanjeuet tanyong kana pajan na, karena hana leubeh awai duek hana bak Tuhan. Pajan tanyong rayeuk Tuhan, hanjeuet tanyong karena bak Allah hana awai leubeh awai ubeuet. Pajan carông Tuhan, hanjeuet tanyong karena hana leubeh awai duek bodoh. Maka karenanya, bila bak satu benda na dua macam, maka huwa adalah barang itu mungkin kon Allah Taala. Apabila lagée nyoe talakukan di dalam pemahaman dan di dalam analisa serta sanggup tahayati, maka tangieng teuk segala ma'bud yang dilakukan lé nyang kon ureuëng Islam. Barang nyang ipeugét kepada Tuhan dan dilakukan ibadah kepada benda tersebut, ban-bandum benda nyang igét kepada tempat penyembahan jih han teubiet daripada satu daripada lhée. Meujan pajan ipeugét barang nyang iseumah nyan, meupat ipeuduek barang nyang iseumah nyan, dan kemudian adalah meukri kiban bentuk barang nyang iseumah nyan. Jadi dengan demikian, hilanglah keyakinan geutanyoe nyan Allah karena nyan na potongan, hinan nyan Tuhan karena juga hana patéh karena nyan na teumpat, nyan keumeunan Tuhan hana patéh karena nyan dah na meuikat ngon zameun. Oh ka lagée nyoe tingkat, nyatalah nyang bahwa mengaku Tuhan lé ureuëng mengaku ma'bud jih karena tapi meuikat ngon zameun dan meuikat ngon teumpat dan watée, meuikat ngon potongan, nyoe adalah barang nyang berlawanan dengan akal. Sudah. Adapun adalah meuyakin na bak barang na, itulah nyang beutôi. Meuyakin hana bak barang nyang hana, itulah nyang beutôi. Meuyakin na bak barang hana, itu adalah salah. Balek meuyakin hana bak barang na, itulah salah. Balek lam sigoe, nyang toh nyang carông, ureuëng carông adalah barang na geuteumeung na lagée na. Barang na han geuteumeung na, adak geuteumeung na kon lagée na, kon carông. Ya, dan ureuëng Islam adalah merupakan carông, pakon Allah na, geuakui na, geuteumeung na, lagée na, ka carông na. Sedangkan nyang non muslim adalah barang na, jiakui na, tapi kon lagée na, ka sigoe bangai na. Oleh karena demikian, pengakuan-pengakuan Allah Taala na tapi dipulen, nyoe adalah hana lumpah. Pakon, ka tateupeue Tuhan na, tetapi adalah kon lagée na, kiban kon lagée na, Tuhan hana teumpat, droeneuh nyoe neuteupat sidroe Tuhan. Tuhan hana zameun, droeneuh nyoe neuteujan sidroe pajan na Tuhan. Tuhan hana potongan, droeneuh nyoe geutukri nyoe ban model Tuhan inoe. Jadi, dengan lagée nyoe penjelasan, maka murnilah keyakinan geutanyoe troh bak tingkat Tayakin perbedaan Allah dengan alam ka teuh. Inilah tingkat nyang neukheun lé Teungku, artinya, na treb mengenal Allah awak geutanyoe barô glah. Nyan dum nan glah, maka ka geukheun geutanyoe ureuëng makrifat. Sudah. Selesai daripada nan, sudahkah cukup daripada nyan? Sekadar makrifah ka jeuet. Adapun untuk mengikut sertakan bukti dan dali, toh bukti nyang lagée tapeugah analisa meunoe kon, hana ék tabri, maka nyoe geukheun adalah geutanyoe ureuëng seutôt, karena kan peugah di peugah kitab meunan. Geukheun teuk geutanyoe ureuëng taklid. Adapun ureuëng taklid lam tauhid nyang muktamad jeuet keu ureuëng mukmin dengan catatan nyang bahwa toh nyang kira-kira gohlom jeuet, meunyoe geujak meurunoe na pat meurunoe, meunyoe geutem meurunoe jeuet keu meurunoe, geutinggai barang nyan, tinggai teuk gobnyan ureuëng dosa, tapi mukmin geukheun teuk mukmin asi. Adapun na pat meurunoe nangko, droeneuh nyan gohlom troh bak tingkat jeuet bak tingkat nyan, tapi na jak meurunoe, dan na pat meurunoe, tapi gohlom troh bak tingkat jeuet, nyoe hana lé geukheun mukmin asi. Ya, sudah. Kemudian, kalimat fanzur ila nafsika summa intaqili lil alamil ulwi summa sufli tajid bihi san'an badi'al hikami, lakin bihi qama dalilul adam. Wa kullu ma jaza alaihil adamu alaihi qat'an yastahilul qidam. Yakni, maka engkau pikirlah diri engkau, kemudian maka engkau pindahkan pikir bagi alam yang tinggi, maka kemudian engkau pindahkan pula pikir kamu kepada alam yang di bawah, maka engkau dapat dengan dia kejadian yang lebih indah, lagi teguh, tetapi dengan dia itu wujud dalil adam, dan tiap-tiap barang yang harus atasnya itu adam, halnya putus, maka muhal atasnya itu bersifat dengan qidam. Maka lazimlah baharunya, apabila baharu ia, maka tentulah ada yang menjadikan, maka yaitu Allah Subhanahu wa Taala yang bersifat dengan segala sifat kamalat, lagi maha suci daripada segala sifat naqais. Kalau demikian, untuk taneupeugah janjang beujanjang beu-ék, nyak troh teuh beutateumé lagée nyang ka neupeugah lé Teungku, nyang phon cuba tapeugah analisa kepada bék nyoe kon meuteumé han, supaya jalur untuk taneuék fanzur ila nafsika. Ngieng ilée untuk geutanyoe nyang ka na. Até tangieng bak tuboh droe teuh meuteumé na Allah Taala, han meuteumé Teungku. Pakon? Mungken karena ubit, karena adalah memang hana padit na luwah. Summa intaqil lil alamil ulwi. Artinya meunyoe pih han meuteumé di sinan, atau hinan ka meuteumé sigoe, ngieng sigoe teuk bak alam ateueh, ngieng u langét, meuteumé na Tuhan. Meunyoe bibi na rayeuk geutanyoe neupeugah di Tuhan, ada hana that teuga ureuëng peugah, Teungku. Meunyoe nan tatangieng sigoe teuk ubé na raya langét, hana teuga ureuëng peugah, hana carông, oh, nyan ka han meuteumé lé Teungku. Ha, pakri cit harôh nyang peugah tersebut lengkap dengan ilmu yang lebih tinggi. Apabila ék jeuet tapeugah na pakèk tamèh, pakèk toi, nyan le ureuëng jeuet Teungku. Até tapeugah memang tutoe nyang paleng panyang hana tiang meusaboh i rumoh, tapi bék duroh, nyan ka payah arsitektur nyang ulông lom Teungku. Maka ngieng teukeudeh Teungku. Até tangieng keudeh juga meuteumé leubeh unggul, leubeh carông, leubeh rayeuk, leubeh bijaksana Allah Taala. Ka meuteumé lom soe Allah. Kemudian hinan pih hana habéh meuteumé, ngieng kepada alam miyueb Teungku. Até tangieng kepada alam miyueb juga leubeh jai. Pakon? Ngieng alam ateueh hana habéh deuh Teungku. Kon hana barang di ateueh Teungku. Ngieng alam miyueb leubeh deuh Teungku. Muphom leubeh deuh Teungku? Taneuh di ateueh padum macam na warna. Laén bak mata uroe, bintang ngon buleuen hana gadeuh Teungku. Lhèe po sagai nyang raya Teungku. Meunyoe tangieng keunoe miyueb pakri, sép jai nyang walaupun sapoh. Ngieng mantong teubiet keunan di uteuk keunan u teumô, ngieng mantong anoe nyang na bina laôt Teungku. Cok mantong bék le saboh drom, tacok mantong cibileung padit neuk saboh drom, padit macam warna, soe ubé rayeuk, padit maséng-maséng. Nyang dinan soe cét, soe peubuet, soe rayeuk. Ubé ceuteuk pakri rayeuk ceuteuk, cok laén Teungku. Tacok saboh mu pisang, taeu padit boh isi. Mantong mudah. Cok saboh jagong, cibileung padit neuk-neuk Teungku. Ka susah lom Teungku. Jadi, enteuk neuk bileung soe atô, soe peugöt, soe sireh bak ujong, soe peuhana neuk jih, Oh, carông ureuëng atô. Timoh droe pakon boh nyoe bak jagong nyan cit, bak jagong laén, bak jagong nyan cit. Pakon nyang saboh peunoh aneuk, saboh sikhan nangko. Pakon nyang saboh lumpang garéh jagong, saboh meunan cukôp-cukôp meunoe garéh jagong meunan. Hana mungken wék-wék keudroe meunyoe ka hana ureuëng peuwék nangko. Ha, jadi inilah mantong, oh, carông, oh, na, oh, mandum nangko. Meunyoe na meuteumeulah Allah Taala itu adalah hana sama dengan manusia, hana sama dengan makhluk, di ateueh daripada segala sesuatu. Barulah meuteumé Allah Taala itu dalam posisi bersifat dengan kamal, lagi Allah Taala Maha Suci daripada segala naqais. Tacok kesimpulan, bak Allah Taala kira-kira padum boh sifeuet barô glah teuh saboh sagai, sifeuet kamalan. Kuadran nyang hana bak Allah Taala saboh sagai, yaitu sifeuet naqais. Kesimpulan, sifeuet Allah saboh sifeuet kamal, bak hana bak Allah saboh sifeuet kureueng. Cuma neupeugét tanda-tanda kamal, wujud, qidam, baqa, 20 boh nyan tanda kamal. Tanda kureueng, nyoe hana, nyoe hana, nyoe hana, 20 boh nyan tanda kureueng. Meunyoe nan, ubena tanda kureueng hana bak Tuhan. Ubena tanda sempurna na bak Tuhan. Geukheun teuk Allah Taala nyoe na dan jéh hana. Na ngon hana, nyoe adalah kon adalah silih ganti. Na ngon hana kon karena adalah meutuka-tuka. Meunyoe meutuka-tuka na ngon hana nyan kon geukira. Tetapi bak Allah carông kon karena ka hana lé bodoh, Allah Taala kaya kon karena ka hilang miskin. Tetapi Allah Taala kaya karena hana miskin, dan Allah Taala itu alim karena bak Allah hana jahil. Nyang geukheun kamal teuh, nyang geukheun sempurna, saboh zat nyang hana lawan. Kon geukheun sempurna saboh benda nyang hana lé lawan. Meunyoe sesuatu na karena hana lé lawan, adak ka hana lé lawan pih kon sempurna. Nyoe nan, ureuëng adak barangkali carông pih sama dengan ureuëng nyoe adak kon bangai tapi ma pih makna bangai niko. Walaupun kon bangai, tapi kira-kira jih sa ngon bangai. Pakon keu jeuet sa ngon bangai nangko? Jeuet tabaca nyang pertama beuna tulisan. Huruf bék na tabaca beujeuet pakri, nyan niet ureuëng jeuet nangko. Ha, oleh karena yang demikian, maka sama dengan dijih, kon lah carông karena ka tabaca ka meutuléh, tapi dan laén sari-sari geutanyoe tu nyoe kheun carông jeuet baca hana meutuléh. Ada simpul, soe carông ureuëng jeuet baca tulisan baru jeuet geubaca, ngon ureuëng hana tulisan jeuet geubaca nangko. That carông ureuëng na geubaca hana tulisan nangko. Ha, meunan, geutanyoe neupeugah lé Tuhan, ka jak lam nanggroe, keumudian ka ngieng, dia ka baca teuk nangko. Tetapi jeuet baca nyang hana meutuléh, beuleubeh awai ka lheueh tabaca meutuléh nangko. Awai nyang ka meutuléh ka lheueh tabaca, maka keupeue tabaca nyang meutuléh, nyak jeuet tabaca barang nyang hana meutuléh nangko. Na meutuléh nangko. Alheueh tabaca riwayat Firaun nangko, meunoe, meunoe, meunoe. Nabi, kiban ngon Nabi Musa, peue atra peugét, peue atra yue kheun, ka teupeu. Akibat lheueh tadeungoe teubandingkan nyan, nyoe biet brok ngon Firaun. Keupeue peugah droe Tuhan? Keupeue pake ngon Nabi? Keupeue beungéh keu ureuëng mé agama nangko? Ka lheueh tabaca ka. Ha, kemudian baca riwayat hana tulisan nangko. Peue hana tulisan nangko? Na sidroe ureuëng nyang hana nan lam buku, hana nan lam kitab, hana nan lam Quran nangko. Nyang keu ka na nan lam buku na nan Firaun, lam hadis na nan Firaun, lam Quran na. Na sidroe ureuëng nyang na buet lagée nyan hana nan gobnyan. Buet na, tapi nan gobnyan hana lam Quran. Soe teuboh nan? Soe teuboh nan keuh? Firaun cit nangko nyan baca nyang hana meutuléh nangko. Ya, na baca nangko. Buet BO hana meugisée ngon buet nyang keunan buet Firaun. Firaun cit nangko. Buet BO hana mungken ngon keunan buet Namrud. Namrud cit nangko. Tabalek buet BO pih hana, tetapi nyan cit payah teuboh nan nangko. Nyoe geukheun mubaca nyang hana meutuléh nangko. Pakon jeuet takheun hana jeuet tabaca hana tuléh? Karena ka lheueh tabaca tulisan nangko. Karena ka lheueh tabaca tulisan, maka geukheun lé ureuëng Aceh, "Biet kah lagée Abu Lahab." Padahai jih kon Abu Lahab ureuëng nyang geukheun, "Biet kah lagée Abu Lahab," geukheun. Pakon? Karena peue atra peristiwa dan peue atra buet nyang na bak rakan jih, mubeuôk hana kira-kira hana tinggai bak geutanyoe, walaupun hana sabe nangko. Sabe that pandai sabe, meunyoe sabe kon geutanyoe sa droe-droe barang nangko. Ha, geukheun teuk jih wih, geukheun lagée ya. Lagée ya. Syahadat arti nazar itu yaitu Mentertibkan dua adalah maklum atau lebih supaya sampai kepada maklum yakin. Seperti kita hendak adalah meyakinkan baharu alam, maka dikata bermula alam itu berubah-ubah. Nyoe ka sistem teuma Teungku cara. Nyang biasa cara nyoe bak ureuëng beuet Teungku. Padahai ada bak ureuëng geutanyoe ureuëng biasa ureuëng Aceh na cit, tapi karena hana tapeurati Teungku. Hana musti kira-kira jih bak kaedah ureuëng beuet beuna lagée nyoe geukheun atau mukadimah. Ada bak ureuëng Aceh pih na silagée nyan Teungku. Pakri cit, pat na peukara, pat na reuncana, pat na mandum bak geuatô mukadimah lé. Jak kalon dara barô, jak kalon linto barô, geuatô cara lé, lé ureuëng atô geupeugah haba, boh haba. Berhubung karena nyan, meunurot kamoe teupeue nyang na hinoe bak rumoh Teungku. Meunyoe ék jeuet nyan, nyan ka lheueh geuatô cara Teungku, ék paih keunan Teungku. Sambông ngon tutoe pertama, ngon tutoe nyang keudua, tutoe nyang keudua, tutoe keulhée, bak ujong geucok keusimpulan Teungku. Ha, inilah nyang geukheun cara ék bak jenjang terakhir melalui adalah aturan nyang ka tasuson. Maka geukheun teuk di sinoe, peue geukheun? Peue makna nazar, kiban makna analisa, kiban makna peugét pikeran, kiban makna peugét program, yaitu mentertibkan dua maklum. Taatur lé dua boh barang nyang ka lheueh pasti, nyoe ka pasti, nyoe ka pasti. Kemudian, atau memang kon dua boh, lhée boh tapeugét. A pasti, B pasti, C pasti. Ateueh barang nyang ka pasti-pasti lé baru tacok kemudian pada tingkat jih. Maka, dengan na kepastian atra sa atra dua, taiklah kepada pasti atra nyang keulhée. Toh contoh umpama hendak meyakinkan baharu alam. Dan peugah alam nyoe baharu, itu kesimpulan. Tapeugah di likot lé Teungku. Alam ubah-ubah. Tiep nyang ubah-ubah peureulée keupada ureuëng nyang peubah. Tiep pada barang nyang ureuëng peubah sama dengan yoh gohlom jih gohlom na nyan. Meunyoe nan yoh gohlom na ureuëng peugét, barang nyoe hana. Meunyoe barang nyoe hana yoh gohlom na ureuëng peugét, jinoe ka na barang. Apabila ka na barang sama dengan iteumé lakée, hai patéh na keudroe hana soe peugét. Ka droe Teungku. Geutanyoe adalah awai bodoh. Hana mungken jinoe ka carông sama dengan carông keudroe jih. Tiep kareueng ka carông sama dengan ka gadôh bangai. Hana mungken bangai nyan gadôh keudroe ngon troh carông, kareuna bangai ngon carông sadub beuhe dan sadub teuga, sadub brat. Pakri cit na soe tukang peugadôh bangai. Soe tukang peugadôh bangai? Allah Taala. Pakon peue atra jeuet keu seubab neupeugadôh bangai lé Tuhan? Nyang peugadôh bodoh Allah Taala. Ngon peue neupeugadôh? Ha, ngon pulen. Meunyoe nan, tiep ureuëng nyang ka na iéleumé itu sama dengan meuteumé keusimpulan, ureuëng nyoe na tukang peurunoe. Tiep ureuëng nyang ka na peurunoe sama dengan di gobnyan juga na ureuëng peurunoe laén. Meuteumeulah nyang bawa keusimpulan, ureuëng nyang ka lheueh malem, ureuëng nyang ka lheueh carông, pasti na penyebab, na ureuëng peucarông dan peue atra sabab jeuet keu carông. Yakin Teungku. Ha, jadi demikian keuneuk peugah alam nyoe baharu, meuubah-ubah Teungku. Ha, lalu apakah benar di mata, iteumé lakée di alam baharu? Iteumé Teungku. Nyang maksud dengan baharu lagée lahé tulisan pih jeuet, ban troh Teungku. Tetapi nyang droe buet ka meunan baharu Teungku. Sesuatu nyang hana abadi bak saboh keulakuan. Ka droe jih keulakuan. Sesuatu nyang hana abadi bak saboh zaman, meunyoe jih watée. Sesuatu nyang hana abadi pada saboh teumpat, meunyoe jih memang teumpat, itu baharu. Maka manusia adalah dari sampai perpindahan zaman meuribée goe ka mina. Perpindahan potongan mungkin ribée goe ka na bak geutanyoe Teungku. Perpindahan adalah tempat ka meuribée goe bak geutanyoe Teungku. Dari uroe phon lahé meunyoe ka na umu 60 goe, taneuk minah, padit goe minah ka Teungku. That jai goe minah ka Teungku. Minah, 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 minah bak ureuëng chik agam sul. Minah kepada minah, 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 minah. Nyan minah gohlom deuh Teungku. Ada lheueh deuh, padit goe minah Teungku. Meusibeurau hai tabileung padit goe minah. Keudè kupi nyoe, keudè kupi jih, jak u laôt, jak mita eungkôt. Minah sabe Teungku. Ha, kemudian padit goe lingkeue jeuem, padit goe lingkeue potongan. Bunoe taduek, jinoe ka taéh, jinoe ka tadong, jinoe ka, jinoe. Sama dengan di jih, meuribée goe. Apabila ka meuribée goe, taneuk peugah teuk ureuëng nyoe alam ka na bak jih ubah-ubah. Patéh lakée, meunyoe hai patéh sama dengan akai hana goe. Hana ubah-ubah ureuëng. Boh kiban hana ubah, meunoe beungoh phon rumoh tak ngon jinoe mantong. Nyata hai patéh. Meunyoe nan ureuëng nyoe na ubah-ubah. Meunyoe tiep nyoe ubah-ubah baharu, maka manusia nyoe dikheun lah ureuëng baharu. Meunyoe nan Allah Taala kira-kira phon pat neuh. Jinoe pat neuk piôh, bék tanyong Teungku. Allah Taala phon kiban Teungku, hana pat piôh, jinoe pat keu ateueh langét, bèk peugah nyan Teungku. Allah Taala kiban phon hana teuoh, kiban jinoe, jinoe kan duek saat teuharah kabeh buet, hanjeuet peugah banyak Teungku. Meunyoe tapeugah pakri, itulak lé akai. Sama dengan Allah Taala ka geukheun baharu. Apabila Allah ka tayakin dengan sama dengan baharu, nyoe saboh peunyakét nyang paleng rayeuk dalam sisi akidah nyoe. Sudah. Kemudian, bila neupeugét lé geutanyoe untuk ék kepada tingkat nyang leubeh yakin nyang gohlom trok, tapeugét ilée dengan modal nyang ka yakin, kemudian baru lé geutanyoe Allah tayakinkan baharu, maka dikata bermula alam itu berubah-ubah. Donya nyoe adalah hana bak maksud. Makna hana bak maksud, ubit, bayi, rayeuk, tuha, dan seuleubut troh bak lapée. Tiep barang nyang berubah-ubah nyang hana bak sot, sama dengan itu adalah tentu dia baharu Teungku. Meunyoe meunan nyang geukheun baharu barang nyang hana bak sot. Geutanyoe na bak sot, hana bak sot. Meunyoe meunan geutanyoe baharu. Maka geutanyoe tapeugét tingkat keyakinan geutanyoe kon benda kadim, benda baharu, maka yakinlah olehmu bahwa sungguhnya alam itu tentu baharu. Ka tacok kesimpulan tiga. Adak tacok kesimpulan tiga, alam nyoe baharu, maka tacok kesimpulan beranjak keu likot jih. Tiep-tiep nyang baharu itu ada nyang menjadikan. Hana mungkin na dengan troh keudroe. Nyoe nan sawa nyang tukang peutroh, beurangkasoe jeuet troh Teungku, beurangkasoe jeuet peutroh Teungku. Nyang peuna barang nyang gohlom na, beurangkasoe jeuet Teungku. Nyang peujeuet barang nyang gohlom jeuet, beurangkasoe jeuet. Nyang peucarông ureuëng gohlom carông, beurangkasoe jeuet Teungku. Teutapi taingat lé, pakon barô na, pajan barô na, pajan barô kaya, pajan barô rayeuk, pajan barô malém. Óh lheueh gadôh gasien barô kaya. Óh lheueh gadôh ubit barô rayeuk. Óh lheueh gadôh bodoh barô carông. Meunyoe meunan adalah nyang ék peugadôh bangai supaya nyak troh carông. Nyang ék peugadôh ubit nyak troh rayeuk. Nyang ék peugadôh memang leumoh nyak troh bak teuga thawa Teungku. Meunyoe sare-sare na teuh han ék Teungku. Geutanyoe pih na leumoh, di ureuëng laén pih na leumoh. Takheun lôn peugadôh leumoh bak droeneuh nyak teuga droeneuh. Han ék Teungku. Geutanyoe pih na bangai, di ureuëng laén pih na bangai. Lôn peugadôh bangai nyang na bak droeneuh nyak troh carông. Han ék, keureuna sayang geutanyoe na bangai Teungku. Pakon han ék tapeugadôh bak gob, sajan droe teuh na nyan Teungku. Sangkira ék tapeugadôh bangai bak gob sama dengan bak geutanyoe hana bangai, bak geutanyoe pih nyan Teungku. Kiban bak ureuëng laén ék tapeugadôh bak droe teuh bak sot, hana mungken puléh gob geutanyoe meukurab Teungku bak keulit, hai patéh Teungku. Nyan nan soe nyang ék peugadôh bangai nyak troh carông. Asai ureuëng nyang bak ureuëng nyan hana bangai, nyan jangan ék peugadôh. Tapeuriksa bak soe na, nyang na bak Allah Teungku. Bak Allah nyang na carông, bak Allah nyang na teuga, bak Allah nyang na rayeuk, nyang laén na dua peue. Meunyoe nan, soe tukang peucarông, zat nyang bak zat nyan bék na bangai, yaitu Allah. Soe peurayeuk, saboh zat nyang bak zat nyan bék na ubit, yaitu Allah. Soe nyang bri seunang, saboh zat bak zat nyan nyang hana susah, yaitu Allah. Ka habéh deungoe. Inilah rumus yatim. Meunyoe bak geutanyoe na, bak gob tapeugadôh, nyoe hai patéh lé gob. Walaupun na istilah, hai patéh keu gob, hai patéh keu droe teuh Teungku. Keu droe teuh hai mumat, keu gob hai mumat Teungku. Teungku tu'oh keu droe teuh hai patéh Teungku. Ileumèe peularéh barang na Teungku. Keu that tajam lagot, that tajam lagot lumpu, lagot barang, lagot lumpu-lumpu, teumasok lagot namiet rumoh meunyoe na meuhai droe bagaih na tunangan. Nyoe rab, nyoe rab kon. Meunyoe i rumoh peuet ban peuet, golom kawén kaum umu 40, nyoe Teungku. Meunyoe göt lareh meulagot di rumoh, keudroe hai theun, keu gob theun Teungku. Ileumèe lareh göt meukat sejai, tanyoe tangen tuha hana, meunyoe na keu meulareh Teungku. Nyoe trép that ureuëng patéh Teungku. Tapi moto trép meuhai yum, peue atra keu ileumèe meurunoe nyang kira-kira nyan göt na péng. Nyoe meurunoe Teungku. Walaupun kon tapi patéh, nyoe nyan gobnyan kaya, meusti meurunoe, walaupun nyoe han kaya Teungku. Jadi peuubat kira-kira peunyakét bak nyoe meukurab trép that ureuëng patéh. Nyang soe patéh Tuhan bri, pakon ék neubri lé Tuhan? Karena Allah Taala hana bangai, hana leumoh, hana miskin, hana sifeuet hana. Maka Allah ék neupeuna barang nyang gohlom na, ék neupeugadôh hana nyak na, pakon ék neupeugadôh hana nyak troh na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Inilah kira-kira jih penjelasan yang menyangkut dengan adalah na Allah dan Allah nyang ka tayakin na, beda dengan alam nyang ka tayakin. Nah, kemudian, até lheueh meuteumé lagée nyoe beuntuk jih, kata setengah ulama radhiyallahu anhum, dan yang menunjukkan wujud Allah Subhanahu wa Taala itu, yaitu perahu berlayar dari dalam laut, nyoe keu tanda nangko. Soe tunyok nyang bahwa na Allah Taala nangko, jeuet ijak jalo, jeuet ijak kapai lam laôt nyang teuleubeh luwah nangko. Meunyoe kapai-kapai laôt raya-raya nyan, meunyoe ipeugét kayée ka jeuet, meunyoe ipeugét beusawa nangko. Dum nan kreueh, dum nan geuhon, tapi ateueh ie timu nangko. Nyan nyang hai tem lham nangko. Alheuh nyan, kemudian takalon bahan baku nyang na bak pesawat udara nangko. Nyang tacok pesawat, tapeuduek ateueh kilo, hana timang bakri, hana kilo nyang kana nangko. Padub ploh ton pesawat nangko, daleh tamong ureueng-ureueng, tamong ie-ie. Alheuh nyan tagantung di ateueh bék rhot pakri nangko. Hana soe gantung nangko. Man pakon keu hana gantung? Karena ka imat lé suwe. Pakai ék peutheun lé suwe nangko. Karena pakai ék na, antai meuteumé itulah karena na Allah Taala. Meunyoe Quran, "Afalam yanzuru," hana takalon keupada ticém nyang ipo, kiban ibuka sayeuep, kiban ipeutheun nangko. Meunyoe nan, dijih tugaih buka sayeuep peutheun, baka nyang peuseulamat na rhot Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe meunan tatangieng dalam alam nyang luwah lagée nyoe dapat tamaklumi nyang bahwa Allah Subhanahu Wa Taala yang melakukan, Allah Subhanahu Wa Taala yang menjaga, yang menjadikan sesuatu, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan nama uluhiyah. Ini sudah satu syahdan dan ka troh bak tingkat saboh soal yang dilakukan. Kesimpulan, yang bahwa mengenal Allah Subhanahu Wa Taala geutanyoe kheun ureueng ka turi Tuhan, tingkat teuh beugadôh jahil, beugadôh waham, bék lé na syok, bék lé na zan, troh bak tingkat makrifah. Ngon peue tanyoe tateumé, yaitu yang pertama dengan na alat nyang tukang peugadôh, kemudian tatamong dalam alat nyang ngon alat nyan tukang peugadôh, maka bila barang nyoe ka tatamong teuntang hai peugadôh dan hana peugadôh, itu hak Allah Taala. Allah ka neupeugét, meunyoe nyoe ka pakai, lôn lôn peugadôh. Meunyoe hana ka pakai nyoe, lôn han lôn peugadôh. Kon hak ék dipeugét lé Tuhan. Keupeue cit neupeugét? Nyak mudah taturi. Meunyoe meunan, meunyoe didroe keuh, antai meurumpok sesuatu bak tingkat nyoe, payah ka peugleh. Ngon peue ka peugleh? Lôn peuleumah alat peugleh. Até keunong leuhop ngon ie peugleh, até keunong cét ngon minyeuk peugleh, até keunong geutah ngon minyeuk beukuyun ataupun kira-kira ngon peue laén peugleh. Bék neupeugah nyan lé Tuhan ngon peue peugleh geutah u nangko. Bék neupeugah ngon peue nangko. Habéh ie dua boh tima bak tapleuen batée teupluek kulét geulam gleh nangko. Bak neupeugah lé Tuhan ngon peue gleh geutah u, ngon boh kuyun, ngon boh limeng udeb nangko. Kapleue bak ukée gleh lé yue nangko. Sama dengan meunyoe peureulée, rayu nyan nangko. Demikian pula barang laén, meunyoe nan, barang nyang kuto bak tuboh teuh, beu ilée taneuk rhah, beu tateupeue ilée ngon peue alat rhah, bék habéh ie hék meurhah geulam gleh nangko. Na phon nangko. Kuto nyang na sajan teupotra nangko. Kuto bangai, kiban cara rhah, beu meuteumé cara. Kuto peunyakét kira-kira hana meuturi tak teumeunan nyang menyangkut dengan akidah, pinahnya lé meurunoe. Kuto peue laén peugleh nyan sama dengan ngon peue gleh periksa lé putra kuto. Oh ka taturi kuto, maka geukheun teuk kuto tersebut akan gleh dengan catatan bék treb. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata, lheueh keunong leuhop plée ie laju, taplée mantong gleh hana payah keudroe. Lheueh keunong kuto bak bajée rhah laju, eunteuk tayok-yok lam meusén cuci mantong ka gleh. Até ka jeuet keu lalat barô tarhah nangko, han gleh lé, teukecuali taubah warna bajée nangko. Maka kheun Quran, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata." Beumikir-ikot ka salah, astagfirullahalazim. Ka tinggai buet, ka roh mubuet buet salah, lakée meu'ah bak Allah Taala. Ka roh buet nyang hana beutôi, ya teungku lakée meu'ah salah lôn. Nyan pakri, tamhuha. Ka lhée goe ureueng peugah beutôi, bak sot dikit mantong pakri. Sama dengan barô item gleh, takoh kulét seulapéh, barô item gleh. Pakon kuto nyan ka jeuet ka sawoe. Han gleh lé nangko. Ya, sudah. Watée lôn, watée insya Allah terus. Sudah demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.